Манчаары оонньууларын көрсө Тааттаҕа үгүс элбэх тутуу ыытылынна. Ол иһигэр Саханефтегазбыт заправката саҥардыллан тутулунна. Бүгүн үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Саҥардыллыбыт заправка сууккаҕа 550 тимир көлөнү уматыгынан хааччыйар кыамталаах. Араас уйуктаах техникэ сэттэ сиринэн тэҥинэн куттуохтарын сөп. Маны сэргэ электромобиллэр аккумулятордарын ииттэрэн ааһыахтара, айанньыттарга эмиэ табыгастаах буолла. Ол курдук итии чэй, кофе, аһылык ылан үссэнэр кыахтаннылар. Чэпчэтинэр сирдэри ааһан ийэ уонна оҕо хоһо баар буолбута кэрэхсэнэр. Киэҥ-куоҥ, аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх, бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир саҥардыллыбыт заправка айанньыттарга табыгастаах буолуо диэн үлэһиттэр бигэ эрэллээхтэр. Саханефтегазбыт территорияларынан заправкалар бааллар, бу маҕаһыыннаах, кафелаах, эмиэ электрозарядкалаах, олорон тобу территориятынан, болуоссатынан онутан хаамай современнай буллаҕа дьэ күн бүгүн. Онон Саханефтегазбыт тэрилтэ аныгы олоххо ирдэбилгэ ирдэбилигэр эппиэттиир гына заправкаларын хаҥардар, тутар. Онуттан бу туох баар клиеннарбыт, туох баар биһиэхэ заправкаланар айанньыттар, онуттан бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан билэн ааһыахтара диэн оттон бигэрэллээхпит.